Dostlar merhaba. Yeni bir video ile sizinle beraberim yine. Yine güzel bir yerdeyiz. Bakalım, en son videoda maalesef ola şansımız yoktu. Şimdi bugün bakalım şansımıza ne çıkacak, nasipte ne olacak. Hep beraber göreceğiz. Biliyorsunuz Minelab GoFind 66'yı verdik. Ve şimdi tekrar Minelab OneQs 440 aldık dostlar. Bakalım, dediğim gibi dedektöre yeni alışıyorum. Fazla laf uzatmayacağım. Dedektörümü açayım ve macera başlasın dostlar. Aynen. Tamam. Şu taraftan geldim zaten. Şöyle eski patika yol gördüğünüz gibi. Buradan böyle bir gideceğim. Bakacağım. Bakalım nasipten ne çıkacak. Lafı fazla uzatmayın dostlar. Macera başlasın. Ya Allah, bismillah. Direkt burnumuzun ucunda. Gördünüz dostlar. Taş gibi görünüyor ama içi dolu olabilir. Çok tuhaf değil mi? Hani böyle bir çöp olsa, ama neden böyle yuvarlak, misket gibi. Neyse, bunu cebe atalım. Yolumuza devam edelim. On üç. Evet. Gördünüz değil mi dostlar? Yine aynısı. Biraz bir ayarıyla oynayalım bunun. Şimdiki yüzük. Bakalım. Coin aldım ilk baştakine. İstiyorsanız değersiz de açayım bunda. Ay, direktörü kapattım. Burada.
Görüyorsunuz. -6 diyor. Yani çöp. Görüyor musunuz? -6, 7. Değişmiyor yani. Görüyorsunuz. -3, 4. +8, -7. Bunu öpmüştür. Aynen. Gördünüz mü? Şu değersizi kapatalım. Şuradan geçelim. Bu ne olabilir? Çünkü değerli öttü. Bakın. ...28, 31, 34... ...21, 29... ...20... ...31, 32... Aynen. Dostlar bu değerli bir şey. Yani 25'in altından düşmüyor. Gördünüz değil mi? 25'in altından düşmüyor dostlar. Bunu evde temizleyip bakmak lazım.
Bakın gitti. On iki. 13. On üç, 12, 6'ya düşüyor. Onun altına düştü mü çöp. Hiç açmaya gerek yok dostlar. 13, 12. Normalde derin olmaması lazım. Evet bu. Allah Allah. Ne dostlar? Sikkeye benziyor ama ne olduğunu bilemedim. Görüyor musunuz? Kayboldu.
Değersiz açalım. -7. -3. Değersiz dostlar, hiç uğraşmayalım. Pointerimizi kapatalım. ...21, 15... ...21, 15... Çöp. Görüyorsunuz, -4, -5 çöp dostlar. Bu yolda aramam sebebi eski patika yol gibi dostlar. O yüzden. Belki zamanında buradan çok kişi geçmiş de yürümüştür. Bir şey düşürmüş mü diye açıkçası bakıyorum yani. ...20...
çöp. Ne ya? Göktaşı gibi. Şuna bakın. Dursun burada be. Eksi 8, eksi 8, 15, eksi 8. Çöp dostlar. Hiç uğraşmayalım. Çöp. Değerli bir şey olsa eksiye hiç inmez. Eksi tekrar kapatalım. ...13, 14... çöpü açıyorum. Eksiyi gösteriyor, gördünüz mü? Hiç uğraşım. Eksi 8... ...artı 10, 12... ...yani eksiye indi mi... ...çöp. Hiç uğraşmayın. Eksi 9 çöp. ...21...
çıkarmışız. Düştü vallahi. Arkadaşlar. İyi ya. Bunları temizleyip bakmak lazım dostlar. Evet. Yavaş yavaş videonun sonuna gelelim dostlar. Çöpü de açayım direkt görün. -4, -1, -7, 34, -6 çöp. Eksi ile artı karışırsa dostlar çöp. On beş, 17. 15, 17. Tele mi öttü ya? Tel mi bu? Hayır, açıkmış. Bir şey öttü. Ah, düştü. Ah. Oo. Şuraya bakın. Dedektöründen gireyim buraya.
şey yok. Gördünüz mü dostlar? Şu eldiveni bir çıkarayım size göstereyim onu. Bakın dostlar. Gördünüz mü? Nereden çıkıyor? Bunlar oksitilmiş ama bunlar Roma zikkesi. Siz böyle kamerada tam göremiyorsunuz. Bunlar Roma zikkeleri. Gördünüz değil mi dostlar? Evet dostlar. Şu an çok yoruldum açıkçası. Ama dedektörümden gerçekten çok memnunum. Verdiğim paraya değmiş. Dostlar daha fazla uzatmayacağım. Çok yoruldum. Belim ağrıdı açıkçası. Bir dahaki videoda görüşelim dostlar. Allah'a emanet olun. Sağlıklı kalın dostlar. Seviliyorsunuz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın.